Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 4 Oktoba chaka cha 2022. Pa 4 Oktoba mu mpingo wathu akatolika timachita chaka, timakondwerera moyo wa Francis wa ku Asisi Woyera. Ameneyu ndi nkhoswe yathu enafe, komanso ndi nkhoswe ya malo osiyanasiyana. Tipempherere anthu onse amene adasankhula dzina loti Francis, komanso malo onse amene adasankhula dzina loti Francis wa ku Asisi kukhala nkhoswe yawo. Iyeyu anabadwa mchaka cha 1182 ndipo adamwalira 1226. Analuchokera ku banja lochita bwino. Atabadwa anapatsidwa dzina loti Yohane, koma bambo wake pofuna kudzamkumbukira ntchito za malonda zimene anali kuchita, amagulitsa malonda osiyanasiyana kumapita mdziko la France kuchokera ku Italy. Mmene amabadwa Francis bambo wake ali ku malonda ku France, ndipo pofuna kukamukumbukira adanena kuti mwanayo akhala Francis kumene ndinaliko. Bambo wake analochita bwino kwambiri ndipo ankafuna iyeyo adzalowe m'malo. Koma Francis akuti atamva uthenga wa pa Mateyo 19 ndi 21 kuti kagulitse zonse chuma chanse ukapatsa mphawi, uthenga umene udamugunda kwambiri. Choncho adayamba kutenga chuma cha bambo wake kumakathandizira mphawi, chimene chinali gawo lake. Zimenezi sizinasangalatsa banja lake, sizinasangalatse bambo wake. Choncho bambo wake ankafuna kuti Francis atadzakhala mlowa m'malo wa chuma chawo. Zimenezi Francis sanali nazo ntchito. Iyeyo atamva uthenga wa Mulungu anafuna akatumikire Mulungu ngati wansembe, koma bambo wake anali kumuletsa. Chifukwa choti poyamba amankaniza chuma, kachiwiri samafuna ganizo lake loti akatumikire Mulungu ngati wansembe. Timamva kuti bambo wake adamuwuza kuti ngati ndi choncho achoke pa khomo pawo. Adakhala ngati akunkana. Francis adanena kuti ndilokonzeka kuyambira lero kuti ndisakhalenso ndi gawo pa khomo pano. Ndipo pofuna kuonetsa kuti wasankha Mulungu yekha amene azimudalira, akuti adavula ngakhale zovala zake zonse ndi chovala chija chofunikira kwambiri cha mthupi mwake. Adangokhala nga mmene munthu amakhalira pakubadwa. Francis anali ndi chikondi ndi anthu osauka. Ndipo mwa maphunziro ake ena zimene timaona kuti anakhazikitsa chipani, zipani zosiyanasiyana za nsembe komanso magulu asisteri ama Franciscan. Chachikulu chimene timaona nchonena kuti Francis amalimbikitsa kusamala chilengedwe komanso kuchiona chilengedwe ngati abale athu. N'chifukwa chake amatha kutchula imene amati the cantic of the sun. Amatha kuitchula mphepo kuti mbale mphepo, brother wind, sister moon, brother fire, sister death. Imfa samayopa, chilichonse amachiona ngati kuti ndi pachibale ndife anthu. Ndi mmene tizikuyenera kukhalira. Tikanakhala kuti timaona china chilichonse ngati chotithandizira pa moyo wathu ndi pachibale pathu, sibwezi poyamba tikuopa, kachiwiri bwezi tikusamala chilengedwe. N'chifukwa chake pano pamene mpingo ukamba zosamala chilengedwe, muona kuti timatsogozedwa ndi the Laudato Si, mawu a St. Francis, kuti tichitenge chilengedwe ngati abale athu, ngati nyumba yathu yokhalitsa. Mawu oyamba achokera mkalata yomwe ija tayamba kuona dzulo ya Galatiya mutu wa 1 ndi 13 kulekeza 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apostolant Benedetta Pondeponde, a Our Lady of Amersfoort, Stella Maris Chimwemwe Formation House mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 10 ndime ya 38 kulekeza 42. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Kufunika kumvetsera ndi utumiki pakati pathu. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu oyamba. Mawu a nkalata ya Paulo yolembera Agalatiya. Agalatiya mutu 1 ndime ya 13 kulekeza 24. Mudamva za mayendedwe anga kale pamene ndidali Myuda. Ndinkasusa mpingo wa Mulungu koopsa
ndipo ndinkayesesa kuwonongeratu. Ndinkapambana anzanga ambiri a msinkhu wanga pochita za Chiyuda, ndipo ndinali wachangu koposa posata miyambo ya makolo athu. Koma Mulungu adandipatula ndisanabadwe, ndipo mwakukoma mtima kwake adandiyitana. Sono pamene adasimikisa sondululira mwana wake, kuti choncho ndikalalike uthenga wabwino onena za iye kwa anthu amene sali Ayuda. Sindidapite kwa munthu aliyense kuti ndikapemphe nzeru. Sindidapite ngakhalenso ku Yerusalemu kwa anthu amene anali atumwi kale, ine ndisadakhale mtumwi. Koma ndidapita ku Arabiya, kenaka kubwereranso ku Damasiko. Pambuyo pake, patapita zaka zitatu, ndidapita ku Yerusalemu kukacheza ndi Petro, ndipo ndidangokhala naye masiku 15. Sindidaonenso mtumwi wina aliyense kupatula Yohane, m'bale wa Ambuye. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu kuti zimene ndikukulemberanizi ndizoona, sindili kunama ayi. Pambuyo pake ndidakafika ku madera a ku Siriya ndi ku Silisiya. Koma chonsecho nkuti mipingo ya Chikhristu ya ku Yudeya isanandione ndikundiziwa bwino. Inali itangomva mbiri chabe yakuti munthu uja ankatizunza kaleyu, sopano akulalika chikhulupiriro chimene kale lija ankayesa kuchiwononga. Motero mipingoyi inkalemekeza Mulungu chifukwa cha ine. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa muthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 10 ndi 38 kulekeza 42. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake anali pa ulendo. Iye adalowa m'mudzi wina. Tsono mayi wina dzina lake Marita adamlandira ku nyumba kwake. Iye adali ndi ng'ono wake dzina lake Mariya, amene adadzakhala pansi ku mapazi a Ambuye namamva mawu ake. Koma Marita ankatanganidwa ndi ntchito zambiri. Choncho adapita kwa Yesu nati, Ambuye, kodi simukulabadako kuti ng'ono wangayo akundilekerera ndekha ntchito? Muuzeni adzandithandize. Ambuye adati, iwe Marita, iwe ukutekeseka nkuvutika ndi zinthu zambiri, koma chofunika nchimodzi chokha. Mariya ndiye wasankhula chinthu chopambana, ndipo chimenechi palibe wina angamlande ayi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Dzulo m'mawathu oyamba tinaona Paulo akudzudzula anthu amene anatengeka ndi chiphunzitso chonama, kuti munthu amene ivini akubweretsa chiphunzitso chonama akhala otembereredwa. Lero tikumva Paulo akufotokoza zambiri ya mayitanidwe yake. Chimene chikundisangalatsa akuti adawulandira uthenga wa Ambuye pa njira ya ku Damasiko paja, akuti anakhala zaka zitatu asanapite ku Yerusalemu. Anakhala 3 years ali mu chipululu titha kutero, ali mkalikiriki ophunzira, ali mkalikiriki okonzekera kuti akatumikire bwanji mpingo wa Ambuye pamene akakumane ndi atumwi ena ku Yerusalemu. Sanathamange kuti watembenuka mtima pompo ayambe kulalika uthenga wabwino. Ayi, anadzipatsa 3 years yokonzekera. Izitu zimene zimativuta ambiri pakati pathu. Tikafuna kupanga chinthu sitimakhala ndi nthawi yokonzekera. Ena amawinya kwauza kuti mufuna ulowa chikatolika, mufuna ubatizika.
at least ngati pano Episcopal Conference of Malawi imanena kuti mkatukumeni at least aphunzireko zaka zitatu. Ena amati chikhristu chomwecho tiphunziranso chani mpaka 3 years. Sinkhani yothamangira. Tsiku limene mudanena kuti nditumikira Mulungu mudasanduka kale mkhristu. Tsiku limene mudanena kuti ndifuna kulowa chikatolika muzimu mudasanduka kale mkhristu. So palibe chifukwa choti muthamangire, mukuyenera kuti mukonzekere bwinobwino. Zimenezi zimativuta tonse. Palipo anthu ena adalowa ndale asanakonzeke. Alipo anthu ena analowa mbanja asanakonzeke. Tilipo anthu ena tinalowa mu nsembe tisanakonzeke. Kukonza chiganizo choti ndikhala wansembe, ndikalowa mbanja, ndipanga business, ndichita zakuti ndi chiganizo chabwino. Koma Paulo chimene afuna ationetse tsiku la lero, we need to thoroughly prepare for any mission, for any activity we are about to venture in. Kenaka Paulo akutionetsa chinthu china chofunikira kwambiri kuti asanakumane ndi Ambuye akuti emphasis amatsindika kwambiri zimene iye anali. Before Paul was a Christian, the emphasis was on what he had done. Asanalandire Yesu Kristo, asanatembenuke, amatsindika kwambiri zimene iye anali. Ine ndinkazuza mpingo wa Ambuye. Ine ndinali wachangu kuponsa wina aliyense. Ine ndinali ndithu ndi mphamvu zotumikira kuponsa wina aliyense. I was overzealous, exceedingly overzealous. I was persecuting the church. Nkhani kungokhala zimene iye amakwaniritsa ndi mphamvu za umunthu wake. Koma tikuona kuti atalandira Ambuye, emphasis sizinalinso pa iye iyayi. Emphasis inasanduka pa zimene Mulungu adamuchitira. Mulungu adandipatula ine. Mulungu adandionetsa njira ine. Mulungu adandionetsa mwana wake ine. Mulungu adandisankhula kuntisiyanitsa ndi zimene ndinali kupanga kale. The emphasis is on God. Kutanthauza kuti munthu amene walandira Mulungu asamachedwe ndi kukhazikika zimene iye amakwaniritsa mu munthu wake. Ine ndimalipirira na school fees, ine ndimathandiza mpingo zakuti, ine ndimatumikira pa parish pano, ine munsembe ndimachita zakuti. Ayi, munthu amene adakumana ndi Yesu Kristo, munthu amene adalandira chikhristu akuyenera kuti azinena kuti ine Mulungu amandigwiritsa ntchito motere. Mulungu kudzera mwa ine amandithandiza kuti ndizitumikira mwa njira yakuti. Mulungu mwa ine akuonetsa zotere. Emphasis should be Christ and Christ alone. Ambiri timaona ngati zabwino zimene timapanga nkuthekera kwathu tikulakwitsa. Paulo lero akutiphunzitsa zimenezo. Tikabwera mu uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, choyamba tikuona kuti Ambuye Yesu apitanso ku nyumba ya ma best friends awo, ku nyumba kwa Lazaro, ku nyumba kwa Marita, ku nyumba kwa Maria. Mmoyo uno tizikhala ndi abwenzi kumene tingathe kukapumula, abwenzi amene tingathe kugawana nawo, abwenzi amene tingathe kuchezerana nawo. Ambuye Yesu akutionetsa zimenezo. So muli maphunziro anji mu nkhani imene Ambuye Yesu apita ku nyumba kwa Marita ndi Maria? Choyambirira tikuona kuti pali anthu amene akuchita zinthu ziwiri zosiyana. Zinthu zonsezo ndi zofunikira. Ambuye Yesu pokhala ngati akulimbikitsa moyo wina, sikuti akunyozetsa moyo wina, koma afuna atuonetse kuti muzochitika zathu zizikhala rooted m'mawu ake, rooted nkukhala naye pafupi, ndi pamene tingathe kukwaniritsa zinthu zambiri. Marita walandira bwino Ambuye, chimodzimodzi Maria akumvetsera, akukhala pafupi ndi Ambuye Yesu, nkumamvetsera zimene Ambuye Yesu akunena. Marita akuchita chinthu china chofunikira. Tikumbukira kuti Ambuye Yesu samayenda okha. Ndiye kuti kumeneku anali ophunzira osaja 12 anali kumeneku. Ndiye kuti ndi Ambuye Yesu 13, ndi Maritayo 14, ndi Mariayo 15, ndi Lazaro kana akagula mafruits kwina kwake 16. So munthu mmodzi abali kuphika chakudya cha anthu onsewo. Ndipo sinali chakudya wamba chimene lokhala chamati buffet, chakudya cha mtengo wapatali. Munthu mmodzi. Tamuzani m'bale wanga, kodi simukulaza badala kwa Ambuye abwera zandithandize. Kwa iyeyo anaona kuti chofunikira kwambiri ndi kutakatakako asanamvetsere kwa Ambuye. Marita amapanga zabwino, Maria amapanga zabwino. Maria akumvetsera, Marita akutakataka. Koma nchifukwa chana kukhala ngati Ambuye akunena moseka, kukhala ngati pochodola kuti Marita ukutekeseka tizithu. You are flirting about so many things. Chofunikira ndi chinthu chimodzi, ndipo Maria wasankhula chinthu chabwino palibe amene anga mlande. Choyambirira Marita akumuza Ambuye zochita. Tamuzeni adzandithandize m'bale wangayu.
kuti tikaphika titonsefe tidzamve mawu anu, tamuzeni adzandithandize. Tilipo ambiri sikuti timanena monga ananenera Marita, koma timanena mwanjira yokha ngati kumuuza Ambuye chochita. Ambuye ndikudwala, tangondichiritsani inu. Tizingopempha mwakachetechete. Nanena kale nkhani imene tisamuuza Ambuye zochita. Ambuye tauzeni inu awa apangeza kuti ayi Ambuye ngati nkotheka izi koma kufuna kwanu kuchitidwe. Chachiwiri akutikumbutsa kuti we have different makeups. Tisatenganidwe ndi zimene ena akupanga. Aliyense angotanganidwa pa zimene akupangazo. Ambuye suti anamudzudzula chifukwa amaphika ayi, koma akumudzudzula chifukwa chonena kuti akukhala ngati zimene akupanga wina sizaphindu kwambiri kusiyana ndi zimene iye akupanga. Tilipo ambiri timaona ngati zimene ndikupanga ine is the best kusiyana ndi zimene akupangawo. Ayi, we have different makeups. Tili ndi mapangidwe osiyanasiyana. Aliyense apange zake, tikakumana pamodzi, tikakumana kumoyo satha, tikakumana kwa Ambuye. Mphatso zosiyanasiyana, utumiki umodzi. Chachitatu afuna ationetse kuti mu mpingotu chachikulu ndi kumamvetsera mawu. Tachuluka anthu amene timachita zambiri mu mpingo koma sitimamvetsera mawu ake. Palibe amene anayitanidwa mu mpingo kukakhala wakwaya. Ayi, timayitanidwa kukhala wakwaya kuti tizikumana ndi Ambuye. Palibe amene anangoyitanidwa kukhala wansembe full stop. Ayi, tidayitanidwa kukhala wansembe kuti ndizikumana ndi Ambuye. Palibe amene mu mpingo adayitanidwa kungokhala chair full stop. Ayi, mudayitanidwa kukhala chair kuti muzimva mawu a Mulungu. Mudayitanidwa kukhala wansembe kuti ndizimva mawu a Mulungu. Mudayitanidwa kukhala wakwaya kuti muzimva mawu a Mulungu. Zimatheka ndithu kuwafunsa akwaya kuti kodi salimo yathu ya lero paja kuti chani? Sakumvetsera mawuwo, akungomvetsera zimene zikunyeng'wenya akamayimba salimo zikunena. Lero tonsefe tikuyitanidwa kuti tizimva mawu a Mulungu. Pali mawu achingerezi ndi nkhani amene amandigwira mtima, amandilasamo. Unena kuti what we do with Christ is more important than what we do for him. Zomwe timachita ndi Yesu zimapambana zomwe timachitira Yesu. Retake. What we do with Christ is more important than what we do for Christ. Tachuluka ambiri timapanga za Ambuye, sitipanga ndi Ambuye. Ndi mawawa afuna ationetse kuti tizichita zinthu ndi Ambuye osati zinthu za Ambuye. Ambiri ndife ansembe a Ambuye osati ansembe ndi Ambuye. Ambiri ndife akhristu a Ambuye osati akhristu ndi Ambuye. Ambiri timachita ntchito za chifundo za Ambuye osati ndi Ambuye. Nchifukwa yake tikachita ntchito zathu za chifundo za Ambuye osati ndi Ambuye, timapezeka kuti kwina tikupereka, kwina tikuwajambula amene tikuwaperekawo. Koma tutakachita ntchito za chifundo tajambula agogo, agwira kandodo, makamera lakalaka. Inde tachita ntchito za Ambuye sitinachite ndi Ambuye. Ochita ndi Ambuye ndi uja amanena kuti nkono ukachita usadziwe kodi inu ndine ndife Marita ndife Maria. Palibe chimene tinganene kuti uyu anapanga chofunika kuposa nzake. Chifukwa munthu amene wamvetsera mawu a Ambuye ndi amene tsopano mawu a Ambuyewo amamutuma. Tilipo anthu mwina magulu atatu, tidzifunse kuti ndili mgulu liti. Pala anthu ena amene ndi amarita amachita ntchito zabwino koma samvetsera mawu a Ambuye. Alipo anthu ena ndi Amaria amamvetsera kwambiri mawu a Ambuye koma mawu akawatuma samakachita. Lero tutitha kutero kuti Ambuye afuna we should strike a balance. Tikhale Marita Maria. Tikamvetsera mawu a Mulungu tikachite. Tikachita tizimvetsera mawu a Mulungu. Ubwino omamvetsera mawu a Mulungu ndi ukachita zimene mawu a Mulungu akutiuza. Timakhala ndi pleasure than pressure. Pamene tingomvetsera, pamene tingotumikira osachita zimene mawu akutipempha, timakhala ndi pressure than pleasure. Amene amatumikira ndi mtima onse amayenera akhale ndi chimwemwe ndi zimene iye akupanga. Chifukwa chake mukadzaona wansembe amene amatumikira atamvetsera mawu a Mulungu, amatumikira ndi chimwemwe. In his ministry ali ndi pleasure in what he's doing. Munthu amene ndi mphunzitsi amagwira ntchito atamvetsera mawu a Mulungu, amapeza the inner joy mu phunzitsimo. Ndaphunzitsa amatsogonza kuti mwana amvetse. Chimwemwe chawo ndikuona kuti mwana tsopano atha kulemba, mwana akutha kuyankhula Chizungu, mwana akutha kuchita zinthu pa iye yekha.
koma aphunzitsi amene amangochita za uphunzitsiwo ndi amene amangodikira nkhani ya malipiro. Titha kubwera mu ntchito zina zonse, izi ndi zitsanzo chabe, tizipeza pleasure because we've listened to the Lord, to his word. Komanso tatchula magulu awiri a anthu, amarita ena amariya. Komanso mwina pali gulu lina la anthu limene nde silimva mawu Mulungu, silichita ntchito zachifundo. Ilonso nde another extreme which is even more dangerous. Lero akuti tizimva mawu ake. So potsirizira abale, tatiyeni tidzifunse. Akuti salimo yathu yatiuza Mulungu ndi wachifundo, ndokoma mtima, chikondi chake ndi chosasinthika. Koma ndimafuna tidzifunse kuti ambiri timamulandira Ambuye nkumpanga neglect. Timamulandira Ambuye m'nyumba mwathu ndi kumusiya akhale payekha. Yakwana nthawi yoti tikamulandira Ambuye titamvetsera zimene iye watiuza tikazichite. N'chifukwa chake ophunzira aja atayitana atapanga full charge dakwera kumwamba anawuza kuti tsono pitani kaphunzitseni kabatizeni dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Anaona kaye zimene Ambuye akupanga, anamva kaye zimene Ambuye akuchita. Inu ndine yakwana nthawi yoti tikalandira Ambuye tizikachita zimene Ambuyeyo amatituma. Lero akutituma chani? Lero akutituma kumvetsera mawu ake. Zimene atiuze mawu akewo tikazichite m'moyo mwa anzathu, tikazichite m'moyo mwa banja lathu, tikazichite m'moyo mwa mpingo wathu, tikazichite m'moyo mwa dziko lathu. Paulo oyera akuti chofunikira ndi zimene Ambuye akuchita mwa ife, osati zimene ife tikuchita tisanakumane ndi Ambuye. Limenelo likhale pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To